Yuli-d yiṭij, tefrar-d tafat, tebda lxedma. Yeffeɣ wawal gar yemdanen belli ad teddun wussan yifen wid iɛeddan, d ussan n userreḥ si tkelwa. Dɣa asirem-agi yeǧǧa-ten ad ṣebren yerna ad kemmlen tikli. Ẓran belli Illu-nsen d amekdi yerna yesɛa aɣawas. Aɣawas ara ten-islellin yerna ad ten-issekcem ɣer tmurt i sen-iwɛed Umeɣlal ad sen-tt-id-yefk. D aɣawas n feddu. Meɛna sɛerqen tamuɣli-nsen, zzin-as s weɛrur i Yillu-nsen amekdi mi ɛebden iṛebbiten n lekdeb. Yerna uɣalen ɣer liḥala-nni n zik anda akken i ten-id-issukkes Sidi Ṛebbi, uɣalen ɣer deffir, ɣer tkelwa. Dɣa qqimen ttezzin dewwiren, yerna sgermiden mgal Ameɣlal i ten-id-iselken. Dɣa ulac win i yessersen aḍar-is di tmurt-nni n lweɛd, werǧin ad ttwaserḥen. Lameɛna aɣawas n Umeɣlal ikemmel, ɣas akken agdud-is iɛuṣa-t. Yerǧa ad d-tekker yiwet n tsuta d tajdidt seg wakal. Tasuta ara ikemmlen ɣer zdat, ur tettezzi, ur tdewwir. Ad idiren tudert-nni uɣur i sen-d-issawel Sidi Ṛebbi. Ad ilin d agdud-is netta, yerna ad ɛeḍmen isem-is. Ar ass-a, Illu yettkemmil yessawal i warraw-is i wakken ad d-ffɣen seg uneẓruf, berra n tuzzya d udewwar, i wakken ad ncebbeḥ udem n Lmasiḥ dagi di ddunit-agi. Ad nettwaserreḥ si tkelwa n tudert-nneɣ taqdimt d ixemmimen akk i d-newṛet si tmetti-nneɣ. Ad neẓdem, ad nesselḥu timezgida, ad neqdec s leḥṛara di ddunit, ad nbeccer lexbar n lxir. Ameɣlal yessawal-aɣ-d i wakken ad nettwaserreḥ, dɣa ad neẓdem ɣer zdat.